kaja Karai mungga zinghkri pinra kaw na hkalum la nga ai law. Jaw Jau laika daw ba 19 kaji 31, daw ba 20 kaji 6 hte 27. Nat lahkum ni hte gumhpan re ai ni kaw hkum sa chyu myit. Nanhte a hkum hpe shayuk kau na, dai zawn re ai ni hpe hkum tam myit. Ngai gaw nanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Nat myihtoi ni hte gumhpan hpan ai ni a lam hkan nna, shut hpyit ai wa hpe ngai ate nna, shi a amyu hta na sumri dan kau ya na we ai. Myihtoi htoi ai, shing n rai gumhpan hpan ai, numsha lasha kadai rai timung, sat kau ai teng teng hkrum lu na rai nga ai. Shing re ai wa hpe nlung hte kabai sat na rai mu ai. Shing re ai ni gaw si ging ai ni rai ma ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, atang ahpa lam n re ngu nna karan kajan na nngai. Anhte daw na lagat hpun kaba nat ra makau hku lana de mi ngai lai wa ang yang, hpung masha hpaw mi langai lata mayawn hta hawm dinghkat matep da, n-gup mung lem lem rai, dai nat ra e naw taw ai mu hkrup nngai. Masha ni mu kau na mung grai tsang ai myi man nsam hte re. Moi ngai naw kaji ten, daw na dingla langai mi gaw, si mat sai shi kasha hpe shat nnan sa jaw ga nga, nye wa hpung salang wa hpe sa saw ga ai. Bai nna shana nsin sin wa ten, nbaw shat hte uti shan jahkraw makai lang nna, mare lam hkan num la shaka hkawm ai ni hpe mung grai mu ga sai. Anhte Hkristan ni hta, Hkristan mying gaw gun da nna, ta maka san, gam maka tawt, manggala uti yen, u shamawn yu, gumhpan hpan, shaba wawt, nat sara chyu, nat myihtoi machyu, nhtoi yu, lamu ga lasa yu, nat rem nat shung bung myem, lup wa mayun naw, nat ra mayun sa rai nna, lit li let sak hkrung nga ai ni, gade naw rai kun n chye lu ai. Masha gaw myit masin hta mungga n rawng jang, mayak hkrum ten wenyi ninghtoi n lu, Karai hta manoi mahtai tam na malai, masha hta pyi grau grit nem ai nat wenyi ni kaw machyu hkawm wa, Karai man e gade kaya hpa matsat hpa re gaw n chye, n dum shami e, wenyi chyasam bunghkup ai prat de bai nhtang du taw mat ai. Hti lai wa sai mungga npawt chyum daw gaw, nat wenyi machyu hkawm wa ai Israela ni hpe, gara hku jeyang ra na tara masa re. Ndai gaw Israela ni hpe jaw ai tara she re nga tim, anhte Karai gaw hpa hpe n ra nna, hpa hpe matsat nga ai gaw, anhte hpe mung sharin ya nga sai lam re. Anhte Karai gaw n seng nat wenyi machyu hkawm ai ni hpe chye na ya mu, matsan dum mu, mara dat mu, shing n rai, ri hkawn dam jaw mu, sharin shaga mu, shadum sharai la mu, nga nna n tsun ai. Dai masha ni hpe amyu sumri dan kau na, dai ni hpe nlung hte kabai sat ra ai, dai ni gaw si ging ai ni re nga nna nan, tup hkrak hprut hprut mungdat jaw ai. N seng nat wenyi machyu ai ni hpe Karai Kasang n ra dik matsat dik nga ai. N seng nat wenyi ni hpe machyu hkawm ai lam gaw, Karai hpe gumlang ai lam, n kam ai lam, shi a tsawra chyeju hpe manu n shadan ai lam, roi kau ai lam, shinggan kau ai lam, tinang hkum shayuk kau ai lam rai nga ai zawn, shi hpyen wa kaw shi a arawng sadang sa agawng asep ai hte bung nga ai. Karai hpung shingkang atsam hpe n yin la lu ai lam mung rai nga ai. Anhte Karai gaw kaning re ten masa e mung, shi hta kamhpa manoi machyu shingbyi nga na hpe ra ai wa re. Anhte a ra ai lam yawng chye ya nga ai zawn, anhte kadawn ai mahkra hpe lit la ya nga ai wa mung re. N seng ai chyasam wenyi hpe sa machyu ai lam gaw, atang ahpa lam n re, kaji kajaw bungli n re, Karai n ju dik matsat dik ai lam re hpe tut e myit dum nga let, sadi sahka sak hkrung nga ga. Chyum daw langai hpe hti nna hpungdim na nngai. Tara Jahprang laika daw ba 18 kaji 11, ahkyu hkyu chye ai wa, atsu hte shaga chye ai wa, shung sha chye ai wa hte gumhpan hpan ai wa langai mi mung, nanhte hta nga lu na n rai. Mungga na la hkam la sai hkum ngau langai hkrai hpe, Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga.